Yo, selamat datang di kisah channel kisah. Di video kali ini kita akan bermain Bustayo dari Talbus kisah. Teman di level 6 guys. Kita berada di samping tepi pantai Kuta guys ya. Oke kisah, kita sambil toilet cuy. Oleng guys ya. Aduh, hampir aja kita tabrak cuy. Oke, kita santai dulu cuy. Kita sambil menikmati pemandangan pantai Kuta guys ya. Selamat menonton cuy. Dan sebelumnya buat teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Nampaknya kita masih mendapat bintang 2. Nah, ini kita dapat bintang 3 guys. Kita harus mencapai bintang star yang bintang finish pertama cuy. Sambil menikmati suasana di tepi pantai Kuta Abadi. Wow, nampaknya ada supermarket guys, tapi warnanya pink guys ya. Nampaknya banyak banget penumpang kita cuy. Ini bisnya sambil pindah-pindah aja ini cuy. Kita harus dengan hati-hati berjalan guys. Jangan sampai menabrak mobil yang ada di depan kita guys ya. Dan kita mau mencapai bintang yang pertama guys. Wah, nampaknya bisnya ini pindah-pindah guys ya. Bahaya nih, harus kita santai-santai guys. Nampaknya banyak bis oleng nih cuy. Oleng mendadak. Nah, depan nih bahaya nih guys. Kita harus hati-hati nih. Nah nih, bintang yang kedua. Kita sudah mendapatkan bintang yang kedua guys ya. Tuh, hati-hati nih guys. Kita harus sangat berhati-hati. Kalau tidak hati-hati nanti kita nabrak. Nampaknya ada hotel guys ya. Kita mendapat bintang 2 masih guys. OTW bintang 3. Dan pada akhirnya kita finish di level 6 guys ya. Kita lanjut ke level yang ke-7 guys. Oke, kita lanjutkan guys. Level yang ke-7 guys ya. Oke, level ke-7 ini agak susah sulit gimana sih? Susah gampang guys. Banyak kita masih mempunyai hati satu cuy. Tinggal satu hati kita guys. Kita harus hati-hati nih cuy. Jangan sampai gagal nih guys ya. Kalau gagal udah sih nggak bisa jalan lagi guys. Karena hati kita tinggal satu cuy. Sorry guys ya. Kemarin telah upload soalnya hari pemilu cuy. Coblosan guys. Aduh, ini bis depan nih pindah apa enggak cuy? Oh kan gue pindah cuy. Ternyata nggak pindah deh cuy. Oke. Lanjut guys. Oke, kita sambil santai guys. Sambil terolet guys ya. Kayu terolet nih cuy. Tak ada di channel lain cuy. Cuman di geser channel yang ada kayu teroletnya guys. Kayu telolet ya guys ya. Ini kayu telolet. Jadi kita masih dapat bintang 1 guys. OTW bintang yang kedua guys ya. Oke, kita OTW dapat bintang 2 guys. Dan 1 koin guys. Kita baru dapat bintang 2 guys ya. Ini ambisnya gak ada ngeprank cuy. Tiba-tiba pindah anjay. Mana nih? Aduh, kira aja guys. Nampaknya ada gas station guys. Gas station guys.
destination dong. Oke, kita OTW bintang 2 guys. Oke, mantap cuy. OTW bintang yang ketiga guys ya. Bintang yang ketiga cuy. Berhati-hati nih guys. Bus yang di depan kita kadang pindah sendiri cuy. Aduh, kamu mau lewat di mana guys? Waduh, kita mau lewat mana nih guys? Nampaknya bis di depan kita nih nggak pindah cuy. Kayaknya terus gini sampai finish cuy. Oke, bakal gini terus kak guys sampai finish. Komen-komen dong guys ya. Ini gimana nih? Waduh, kayaknya nyampe finish kita gini terus cuy. Gak bisa lewat kita guys. Duh, bahaya nih guys. Gimana kita mau lewat guys? Kita dihalang 2 bis kuning cuy. Kita akan bisa lewat guys. Gimana caranya ini guys ya? Kita gak bisa lewat ini. Gimana caranya? Dihalang oleh 2 bis kuning. Kita harus hati-hati guys. Kenapa nih finish di depan mata guys? Dan pada akhirnya kita finish guys. Oke, mantap. Kita lanjut ke level yang ke-8 guys ya. Kita OTW level 8 cuy. Oke, kita lanjut. Semoga selamat sampai tujuan guys ya. Oke. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya guys. Kita akan menyelesaikan di pantai Kuta Bali guys. Kita akan menyelesaikan di pantai Kuta Bali sambil oleng-oleng guys ya. Oke, kita sambil oleng-oleng cuy. Sambil telolet anjay, telolet gatel sambil oleng-oleng. Hati-hati guys ya, meskipun kita oleng-oleng harus jaga jarak juga cuy, jangan asal oleng-oleng guys.